Joyce Nzambi wa Mwendwa wa Mbiti. Kwakwa nĩ vaa Kaimo Kĩĩmanĩ. Na vaa Masia nĩ kwakwa. Nĩ wa location ya Kaimo, sub location, Mũtongunĩ location. Na nĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa Mheshimiwa waitũ Ngilu. Kwona nũseo, ngavana waitũ, sorry. Kwona nũseo tũke tũseũvĩw'e mũnanda witũ vaa. Twĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna maingĩ mũno ma kĩw'ũ. Tũithi kũndũ ta Mũthama, about 10 kilometers. Na tũtembeete, amwe twĩ na mang'oi, twĩthi ũtava kĩw'ũ na mĩongo, na tũinoa. Na ĩla tũkwetewe kĩw'ũ vaa, ona nĩtũvaitĩka mũno, andũ ala tũvanda o tũvoka tũnini twa vaa nyũmba, wĩse kwĩthĩa ona etha ndiũkwata mboka ya kũta, nĩ na mboka yakwa ya syana, ya kũya na syana syakwa, mũtumĩa wakwa, na andũ makwa. Na no ngũtethya community. Na ũkĩtha ningĩ nĩtwakwata kĩw'ũ kĩseo kya ũsiĩa mowau. Tũthamba kĩw'ũ kĩthũku. Yu twĩ na ũtanu mwingĩ mũno. Na mũnanda ũsu ngĩkũlya contractor, nũndũ nĩwasya mũnanda nũkwĩnzwa. Twĩnzwe o mũnanda mĩtũkĩ o vala vatonyeka. Wĩsa kwĩthĩa tweekwa nesa mũno. Ngĩsyoka ĩngĩ nĩtũngĩe o ngavana mũvea nũndũ nĩwatũtavya kana ve na kũtũtetheesya ĩũlũ wa NHIF. Wĩsa kwĩthĩa kĩla nyũmba no yaĩva 3,000, nake ũtwĩvĩa 3,000. Kwĩthĩtwe na mowau mengĩ mũno, no kwĩthĩa andũ ona mayũthi sivitalĩ nũndũ wa kwaĩwa nĩ mbesa. Na ũu nĩ ũtethyo mũnene watũtavya. Nĩ atwĩke na Ngai aimwathima, na akĩtwĩka nesa. Na twĩ na ũtanu mwingĩ mũno. Kwa ũu, nĩasya, nĩtũkwĩw'a mũyo, na kĩw'ũ ĩla kĩũka, naitũ we will be ready to support with the materials. Ona twewa tũkotinda o vaa tũkwosany'a mavia, tũkooka kwosany'a mavia nĩ kwondũ wa kũseũvĩsya silanga witũ. Ko twĩ ready na twĩ tayari kũtetheesya kĩla ta community ĩtonya ũtethya. Tutasaidia sisi watu, tũkooka na tũitethya. Nĩ mũvea. Nĩ sawa sawa na Nĩtawa Joyce Nzambi wa Mwendwa wa Mbiti. Nĩ masyĩtwa na mwaka ũsu ũngĩ tũkethĩa wosa mwaka wa 2022, nũndũ wa kwĩthĩa nĩtũkwona nũseo nũkũtũseũvĩsya kĩw'ũ kĩĩ. Ekalesi kana tutamrudisha tena Ngavana Charity Ngilu avalike nesa yĩngĩ, na ĩtwĩsĩ akatwĩka maũndũ manene. Ĩĩ, akatwĩka nesa.